Daaih zunv nzengc aqv. Yie mbuo sort of take break time nor, yie mbuo break time. Yaac jiex. Yie hnangv dorngx ganh nzueic aqv. Horh nor fangx. Horh nor fangx. Horh nor fangx. Horh nor fangx. Horh nor fangx yaac jiex. Mangc oc, mangc oc. Aeqv, mbuo mangc nzengc mv bung daaih duqv nzengc, yie mbuo yiem naaiv. Mangc nzengc mv bung daaih. O, mienh camv nyei. One, two, one, two, three. One, two, three. Ready? One. Ga'gaav meih caux jienv bieqc loh, meih naaic meih nanv jienv sou meih. Okay, ready? Okay, ready? One, two, three. One, two, three. O, nzueic gau oc. Saeng nzueic haic oc. Orv, หนึ่ง สอง สาม O, deix houc saeng nzueic oc. Kuv kuv sai ong, kuv sai ong ganh nor. Aengx cuotv diqv dien. Sai ong, sai ong. Mangc oc, mangc oc. Fai mangc ndiev mv bung daaih duqv nzengc aqv lorqc. Yietc, i, buo. Sai ong, sai ong. Ngamv jienv, ngamv jienv oc, nzueic yie duqv nzengc aqv. Duqv nzengc sai ong. Mv nqaengc aqv. Maaih deix torngv mingh, nqa'haav deix torngv, nqa'haav dauh mangc mv buatc nyei oc. One, two, three. One, two, three. One, two, three. Wuov ginc camv nyei oc, se ong, se daaih nyei. Ok. Yie fangx nangh. Ok. Yie mbuo zunc baac cuotv mingh take break, take ziangx break aqv. Take ziangx break yie mbuo bieqc daaih nziaauc aqv, bieqc daaih aengx gorngv. Take a break, yie mbuo aengx gorngv. O, dongh deix i dauh zoux huo naaic. Dongh deix i dauh wuov. Mangc ninh diex. Jiez gorn koi norm wuic, gorngv taux mbuo zong-zei jauv, gorngv taux mbuo nyei sipv mienv oc. Liuz nor, ih hnoi naaiv nor mbuo yaac maaih liuz nor yie gorngv taux wuov deix nor se daaih nor, mbuo yietc zungv deix sai ong mbuo tengx yie mbuo hnamv mangc gaax. Ninh mbuo sipv mbuo yaac hnangv nor sipv, mbuo zuqc longc mbu'ziex dauh mienh, zinh zeiv mbuo zuqc longc mbu'ziex nor, dongh mbuo deix sai ong haaix dauh, haaix dauh mbuo mangc cing jienv gaax haaix dauh mbuo, mbuo haaix dauh zoux deix jauv. Liuz nor mbuo lungh nzoih caangh laangh daaih, liuz mbuo zoux daaih liuz, mbuo nqaapv daaih, taekv fai nor, bungx ganh norm norm mbuoqc daaih oc. Liuz bun yie, liuz yie fiev benx sou lo haaix daaih, benx bun mbuo domh nzoih oc. Njaaux daaih mbuo Oc, yie daaih gorngv taux ninh, mbuo dangh mbuo bun, bun deix mbuo bun bung wuov deix sai ong heuc ninh mbuo zoux naaiv bun mengh caeqv daaih liuz, beiv taux haaix zanc naaiv dangh gaav naaiv dongh wuov bun ih jaax gorngv wuov, jaax baeng jouh mbuo yaac zuqc hnangv nor zoux. Mbuo bun mbuo deix sai ong mbuo sipv deix naaic hnamv ziangx. Beiv taux doh nyuonh caux baeng jouh naaic yaac i nyungc oc. Mbuo yaac hnangv nor zoux naaic deix naaic dongh mbuo dongh mv gaengh guaax dang fai dongh wuov mbuo yiem biauv-mun wuov deix, dongh naaic nzuonx seix mbuo zuqc zoux dongh deix jauv fai hnangv nor wuov. Liuz, jiex daaih gauh hlaang jienv, liuz, m'lueiz faanh jaiv oc. M'lueiz faanh jaiv naaic, hnoi nor wuov haiz jiem-jiem gorngv ninh maaih wuov zaangc ceu, zong ceu, haangc ceu. Naaiv yie deix ninh bun deix, bun mengh caeqv yie nzuonx mingh mangc baamh buatc. Zaangc ceu nor, nor mbuo zoux duqv naaic nor mbuo daaih jiex yinh fai jiex muonz wuov ba'daaih liuz bun naaic nyei oc. Liuz yie mangc daaih liuz duqv wuov zong ceu wuov nor, zong ceu wuov naaic nor, yie mangc daaih norm caux norm naaic gauh maaih lamh longc, liuz norm naaic yaac mv camv ndongc haaix aqv. Liuz nor mbuo daaih zoux yietc hnoi nyei dorngx haih ziangx nyei liuz nor, yaac bun mbuo deix wuov mbuo zoux sai deix, mbuo zoux jiex daaih deix naaic wuov, hnamv ziangx gaax hnangv nor zoux deix bun mengh caeqv daaih liuz aqv, bun yie mbuo nqa'haav deix liuz, wuov, longc njaaux cingv, fai gorngv wuov longc naaic taux gorn fai wuov, deix yaac maaih i nyungc zoux. Liuz nor, yie gorngv daaih bun mbuo yietc zungv deix sai ong naaic, domh nzoih hnamv daaih mangc gaax mbuo, haaix jangx ninh gorngv oix suqv hnangv wuov. Mbuo ngorc lingh cingv nor fai, liuz ga'hnamv deix fai, longc jaax cingv loz loz ngaanc taux gorn ga'hnamv deix fai. Liuz deix jauv naaic mbuo bun mbuo deix sai ong naaic domh nzoih hnamv mangc gaax. Liuz jiex daaih gorngv taux mbuo ih zieqv sienx hung naaiv nor, yie hnamv daaih daaih nor mbuo zuqc gorngv deix Ziouv nyei zong-zei wuov nor, mbuo zuqc mv haih guangc. Maaih dauh naaiv mbuo hnamv daaih naaic, maaih dauh caux sienx hung haic naaic. Deix i norm ih zieqv naaic haiz gorngv daaih naaic, ninh daaih duqv deix dorngx gorngv jiex mingh gorngv jiex daaih oc naaic. Gorngv mbuox sou nangh naaic mbuo mv norm naaiv mbuo mv longc yietc duqv nyei fai? Maaih dauh ih zieqv naaic. Ninh mbuo longc yietc diuh ih zieqv daaih sienx hung wuov, ziangx mingh duqv nyei fai? Naaiv mbuo zoux yietc nyungc yietc nyungc, yietc nyungc ziangx mingh mbuo daaih zoux nyungc dorngc hnangv nor, daaih nor mbuo nzuonx nzoih yietc nyungc daaih gorngv camv daaih nor, daaih mbuo kungx nyei naaiv daaih gorngv jienv hnangv liuz mbuo nzuonx mingh mbuo daaih mv zoux nyei aqv. Ninh daaih mv maaih ziangh hoc haih cuotv aqv oc, mv maaih ziangh hoc haih benx sou, mv maaih ziangh hoc haih duqv daaih bun wuov oix hoqc nyei mienh hoqc. Liuz nzunc naaiv yie aengx da'nqaang daaih mbuo naaic daaih dongh wuov mbuo oix hoqc nyei mienh liuz mbuo mangc gaax, mbuo hoqc haaix nyungc ndaangc, mbuo hoqc haaix nyungc jauv ndaangc, hoqc sipv haaix nyungc mienv ndaangc. Liuz nor mbuo gorngv daaih liuz, heuc ninh mbuo zoux sipv mienv jiex dauh deix, dongh heuc ninh mbuo fiev norm, zoux norm bun mengh caeqv daaih liuz mbuo zoux buonv sou daaih liuz mbuo hoqc jienv mingh aqv. Deix nor mbuo zoux ziangx sou daaih hoqc nor, mv baac daaih mv maaih ziangh hoc liuz nor mbuo zoux duqv deix daaih hoqc jienv mingh, kang jiex kang, kang jiex mingh, a'hnoi jienv mingh liuz nor mbuo daaih haih maaih ziangh hoc daaih hoqc, maaih ziangh hoc daaih dorc jienv mingh. Deix nor mbuo zuov zoux duqv ziangx sou nzengc, bun nzoih nzengc sou, da'hnangv janx zoux daaih naaic mbuo mv maaih ziangh hoc, deix ziangh hoc hnangv daaih. Yie gorngv ziangx daaih mv deix naaiv bun mbuo yietc zungv horqc saeng mbuo oix hoqc mv deix oc. Deix nor mbuo hnamv gaax mbuo oix hoqc haaix nyungc ndaangc, hoqc zoux sai ndaangc, hoqc sipv wuonh siangx mienv naaiv nyungc liuz mbuo gorngv nyungc daaih liuz mbuo zoux yietc nyungc ziangx mingh liuz mbuo daaih zoux yietc nyungc dorngc. Hnangv nor. Daaih dungx guanh mbuo naaiv zanc mbuo oix hoqc mv deix lorqc, ih zanc mbuo jangx daaih deix mv deix horqc saeng naaiv oc. Naaiv jangx ninh gorngv maaih 10 dauh, 28 dauh deix mbuo nzoih choose daaih mangc gaax mbuo oix hoqc haaix nyungc ndaangc. Liuz nor mbuo ninh mbuo wuov zoux sai wuov deix wuov oc, ninh mbuo haih sipv mienv wuov deix wuov mbuo zoux norm bun mienh caux zoux cuotv nyungc daaih ziex nyungc nyei naaic mbuo duqv daaih mbuo hoqc deix naaiv mbuo gorngv mbuo, ninh mbuo zoux daaih naaic mv baac yaac lorqc. Liuz nor zuqc hnoi ninh mbuo dorh buonv daaih liuz mbuo daaih mangc nyei naaic wuov, daaih ok nyei. Daaih hnangv naaic, yie gorngv deix mbuo naaiv daaih hnangv naaic, yie bun jangx duqv sienh mbuo liuz deix, mbuo ganh duqv sienh, mbuo Laengz zingh dapv, laengz zingh meih, yiem diex. A'jang wuov Zaangc Weiv naaic taux naaic wuov se ih zanc norm ziangh hoc naaiv nor, dongh wuov oix hoqc zoux sai wuov guanh wuov camv jiex. Aeqv, liuz aeqv, nyeic zong daaih nor nor, aeqv, dongh wuov, dongh hoqc siangx mienv nyei jauv deix naaic yaac maaih. Aeqv, norm ziangh hoc nor nor, mbuo nyei sou naaic ih hnoi mbuo gorngv nor, Mbuo gorngv naaic Kuotv-Daanh Sou aqv. Weic zuqc ih zanc mv deix mienh naaiv, liepc yie funx jienv hoqc camv hnyangx mv baac mv haih liuz nor, aengx gorngv mbuo heuc nzoih mv deix doic naaiv daaih, ih hnoi mbuo bun deix sai-ong naaic mbuo bun mangc gaax, ninh mbuo maaih mbu'ziex dauh naaic mbuo bun jienv wuov, soqv sou soqv ndaangc nyei gong bun jienv ninh mbuo. Ninh mbuo zuqc zoux buonv wuov Kuotv-Daanh Sou ndaangc, soqv buonv sou ndaangc, gu'nyuoz soqv zungh nangv, norm dorngx mv jienv, zorqv guangc taux nzengc. Dongh wuov gu'nyuoz wuov mbuo corc mienv gorngv haih nziaauc, gorngv nzungh haih nziaauc fai haaix nyungc mbuo mv jienv gu'nyuoz mbuo deix wuov zorqv guangc taux nzengc. Aengx dongh wuov mbuo mv haih zorqv guangc deix, aengx mbuo zuqc liouh jienv. Aengx mbuo liouh jienv nor mangc gaax, caux se daaih ndaauv sou nor, aengx mbuo aengx mangc gaax gu'nyuoz mbu'ndongx naaic haaix deix naaic, dongh wuov maiv jienv, mbuo aengx soqv. Hnangv jaa ninh gorngv nor, zipv mienv naaic daaih yietc dauh mienv dorng ndiev douz deix waac. Aav dangh aengx jiez gorn daaih aengx zipv wuov dauh, naaiv aengx zoux deix waac aengx nzamc dorng ndiev, aengx nzamc dorng jiex, aengx zuqc yietc dauh mienv. Aengx mangc gaax mbuo sai mienh naaic, mbuo nyei hnamv daaih gorngv zipv mienv naaic, zipv dauh jiez gorn daaih naaic, saah mienh mbuoqc dorng hlaav mingh mi'aqv. Hitv duqv mbuo nqa'haav laai wuov haaix jaaix wuov liemh meih zeix zuqc setv. Aengx mangc gaax benx nyei fai, ndapv liuz dongh deix waac. Naaic daaih gorngv gorngv nzamc gorngv deix dorngx naaic faam mingh feix nzuonx naaic camv gorx yiem naaic naaic. Jiex muonz nyei se ndaauv. Hnangv naaic, mbuo ih hnoi naaiv mbuo daaih nyei jauv naaiv nor mbuo soqv sou, mbuo zorqv guangc nyei ziangh hoc taux aqv. Mbuo cingx daaih zuqc bun mbuo mv guai mienh daaih naaiv, sai-ong yietc zungv daaih hnamv jienv mangc gaax. Yie mv sipv mienv lorqc, mv baac yie naaic yie gorngv zanc deix dorngx daaih mangc gaax naaic, mbuo naaic maaih daaih zeix nyei fai? Gorngv zeix nor mbuo zuqc hnamv mangc gaax, ndongc haaix deix zorqv duqv guangc, ndongc haaix deix mv haih zorqv zuqc liouh. Nyei hnoi yie mbuo caangh laangh zuqc nor ninh mbuo gorngv, sienx hungh ih nziev zorqv baengx guangc longc jaux cingv loz-haaix hnangv hnoi. Yaac maaih liuz, hnoi longc guangc zaangc zingh ih nziev liouh maaih dauh ih nziev. Liuz yie mv sipv mienv, mv baac yie zingh yie bueix jienv yie hnangv hnangv gorngv, gorngv guangc nyei sienx hungh ih nziev nor, 12 fingx Iu-Mienh nyei wuov, nyei jiez gorn wuov ninh mbuo nyei zong-zei hei doh nyei jauv naaic, mbuo zaux guangc mi'aqv. Se gorngv zaux guangc mi'aqv lorqc nor, mbuo longc jaux cingv naaic ninh nangv nyei, yietc ong lengh dien nyei. Ninh mbuo ziangx nyei. Liuz nor, daaih mv haih mingh mv duqv. Se gorngv mbuo ih zanc mbuo yie naaiv zoux daaih, mbuo yie naaiv longc duqv hnangv liuz nor, mbuo ih zanc mbuo zoux naaic mbuo mv zeiz gorngv mbuo zoux daaih mbuo bun norm mungv ganh liuz longc hec bun mbuo naaic mv zeiz. Mbuo zoux naaic zoux daaih mbuo yaac longc duqv aqv. Yietc norm deic-bung naaiv mbuo nyei mienh yaac longc duqv aqv. Fai Janx-Lauv Janx-Taiv, mv baac mbuo zaux Taiv mienh longc duqv fih hnangv nyei wuov. Aengx mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Aengx mbuo yietv zoux daaih liuz nyei ziangh hoc naaic mbuo haih longc, hec longc nangv liuz, zungv hnoi mouz laanh mienh naaic ninh oix hungh hec hnangv. Aengx se gorngv mbuo duqv taux hungh hec wuov norm ziangh hoc lorqc nor, yie ganh daaih deic-bung mienh yaac oix zuqc tengx jienv mbuo longc nyei. Hnangv nor se daaih qiemx taux mbuo nyei sai-ong ziex norm mungv nyei mienh nyei hnyouv zoih. Taux naaiv daaih aengx gorngv bun mbuo muangx gaax. Mv nzunc zoux daaih liuz aqv, oix zuqc bun ninh yietc yangh hnangv. Mbuo loz-hnoi daaih naaic, yie biomv dauh sai-diex nor, dauh sai-diex mv naaiv, yie ei ninh zoux. Wuov dauh hnangv wuov, yie biomv wuov dauh, yie ei ninh zoux. Liuz mbuo yietc liuz daaih mbuo gorngv, zoux sai 12, 12 sai 12 yangh. Liuz mbuo cingx daaih hnangv nor naaiv. Liuz nor mbuo ih zanc nor zuqc naaic mbuo haih gorngv nor mbuo gorngv gaax, zorqv deix jauv soqv zoux horpc. Liuz mangc gaax mbuo maaih camv bung mienh nyei sou daaih nor, mv bung nyei mangc gaax norm dorngx hec duqv mbuo zorqv naaic daaih longc. Mbuo dauh nyei gauh kuh longc nor, mbuo zorqv naaic fingx mingh daaih. Mbuo Mbuo zoux dangh Ging-Sou mbuo soqv hnangv haaix mbuo soqv taux wuov mi'aqv. Mbuo Yesu ziangx nor, dongh wuov ih zanc faaux jienv mbuox naaiv 29 dauh wuov deix wuov naaic, deix naaic jiez gorn hoqc, jiez gorn hoqc deix sou aqv. Hnangv naaic, bun mbuo ih hnoi nyei jauv naaic hnangv nor, bun mbuo mv zeiz zoux daan zoux wuonv, mbuo zoux liemh wuonv. Liuz nor mbuo corc zuqc zoux ciangx yienv sou fai mbuo zuqc zoux wuov nyei Yunh-Bun Sou fai dongh mbuo jauv naaic, bun meih mbuo mienh muoz yietc zungv nduov gorngv deix jienv naaiv bun mbuo hnamv nyei. Hnangv naaic. Hnangv naaic nor yaac duqv nyei. Hnangv naaic yaac duqv nyei fai? Yie mbuo hnamv nor, mbuo deix sai-ong naaic yie mbuo oix bun jienv gong mbuo, bun jienv gong mbuo liuz, mv dauh corc mv dauh nzuonx nyei mbuo, i dauh buo dauh mbuo, mbuo oix zuqc tov doic daaih mangc gaax naaiv sienx gong ih ziev naaiv, yie mangc daaih mv baac mv deix mv jienv, wuov dauh guai mangc daaih mv deix mv jienv nor, mbuo buo dauh ninh mbuo dapv aqv. Dapv liuz, la'ngaanh mbuo naaiv wuov, ninh mbuo zoux sou nyei mienh, ninh mbuo zoux sou nyei mienh ei jienv douz deix buo dauh mbuo dapv wuov. Aengx dingc hnoi ninh yietv dorh nzoih liuz nor, aengx heuc mbuo sai-ong daaih aqv. Mangc gaax nor, buonv sou mbuo zoux jiu deix ziangh hoc nor, ninh aengx heuc mbuo sai-ong daaih dimv mangc. Dimv mangc liuz gorngv benx liuz nor, mbuo cingx daaih longc. Longc mbuo nyei sai-ong zoux henv, zoux qaqv. Hnangv nor, ih hnoi weic mbuo daaih nyei jauv naaic hnangv nor. Liuz aqv, mangc gaax mbuo maaih mbu'ziex nyungc aqv, nduov, bun ninh mbuo tengx zoux taux. Hnangv nor nor, mangc gaax maaih wuov jiex, maaih wuov gueic yienx jaax-youz, maaih camv dauh nyei. Naaiv, mangc gaax nduov deix naaiv, zorqv nduqc bun mbuo daaih, bun mbuo zuqc bieqc sienx hungh ih ziev, ninh nyei zaangc dingc ih ziev, maanc dauh ih ziev, bun nqoi ninh mbuo daaih liuz, aengx zorqv deix wuov ih ziev bun jienv ninh mbuo. Meih doqc maah. Hello, ih hnoi yie mbuo taux daaih wuov koi wuic yiem jiex Sacramento, Tyler, Mexico aqv. Mexico. Mv dauh nyei Fu'cing, Nziaauc Doic, yiem Fairfield daaih. Yiem Fairfield. Yie mbuo ih hnoi yie mbuo maaih ziouc longx, yie mbuo duqv buangh doic naaiv gorngv waac nziaauc, mangc ninh koi wuic. Naaiv ninh lunx nyei, ninh hoqc zoux sai aqv, sipv mienv aqv. Mv dauh yie mbuo longx hnyouv aqv. Mangc hnyouv heuc yie mbuo, mangc hnyouv yie mbuo support meih yaac jiex hnyouv. Muoz-doic zuqc hnyouv hoqc.